Muthenya umwe mbere ya Kigomano giki gutabanio mucii-ini munene wa Nairobi, uregani ugitungite muromo-ini guku ikundi itiganite cikirurungana na gukua ibandiko cia uregani. Kenya niyo iranyitwo geni Kigomano gia kimabururi gia kwambiriria uingi wa andu na uthii wa mbere, giikaro kiria kihiuhitie ciande cia atongoria makanitha matiganite magikuwa maundu maria makaigirirwo metha-ini ni magutugiria miikarire irathie mugaru na Kristiano na unduire wa Mukenya, umwe wamo ari kuhura njeki miikarire ya andu ahura umwe na uria ungi ari kunyita mbaru atumia kuruta nda. President Uhuru Kenyatta augite giikaro giki gikwariria o maundu megie kuhurana na unduire wa kuruithia iritu, undu uria nginya riu wiremereirie nduriri-ini itiganite guku bururi-ini. Lakini kila mtu atakuwa na msimamo wake. Sisi tutasema ya kwamba mambo ya kudhulumu wakina mama sisi tumekataa. Mambo mengine pia ambaye labda watajaribu kutuletea, tutasema hata hiyo pia tumekataa. Munini wa President William Ruto akiuga gutire hindi bururi wa Kenya ungitikira guthingiririo maundu-ini marathie mugaru na Ukristiano. Serikali ya Kenya haiwezi kuruhusu chochote ambacho kiko nyuma ama kinyume na mafundisho ya Biblia na watu wanaomcha Mungu. Tutasimama imara kutetea imani yetu na kutetea nchi yetu iwe ni nchi ambayo inamcha Mungu. Kiungano giki kiria ni kia 25 kirehete hamwe amemba kuma mabururi 179. Mirurungano ino yathie na mbere yaya guthararia muoroto wa giikaro giki kiria kiroya ihinda ria thiku 3. Ngiribotera Inooro TV, getwa Karo Kinyugo Mwaura.